Sektor 1. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.